Hey, gooden Morjen hia un soo. Waut es met de Breeda un Sestren? Ons 12. Dach von Fausten un Bäden. Wow, de Tiet jeit bosich. Nu jeit daut aul rauf, hab jie aun jedocht? Weet jie, waut nu daut, daut jinkj bloos emma, wie talen opp. Doa wieren mea Doag waut noch fälen, aus waut wie aul hauden. Un nu hab wie aul mea Doag aus doa noch fälen. So, come on. Jo, wie sent noch mau näajen Doag han, oba weet jie waut, ekj sie gaunz excited met junt toop gonen un checken waut wie hia kjennen mea lieren. Weet jie, een sea, sea, sea gooda Dach hia un soo hia en Mexiko. Et es bloos een bät kjeel hia un soo vondoag. Nuscht jäajen en Kanada es, oba ekj fua zemorjes to Jebädstiet un ekj wia doch soo, man, de Winta wia kolt. Un nu es et hia noch poa unja null, oba eemol es et hia en Savannah, es et sea maklich, nich? So, wie sent Gott sea dankboa doafäa. Okay, waut sent de Varschen fa vondoag? Waut kjenn wie sajen, wuarom doo wie fausten hia en dän Harn sien Hus? Waut hab wie hia, wuarom doo wie fausten? Dit es en Spricha 3, un wan du diene Bibel hast, läs doa met. Spricha 3, Varsch 9 un 10. Dit sent onse Varschen, actually, wan wie fausten un bäden, dan wan wie daut en Januar doonen, 21 Doag, dit es een Poat von wuarom wie daut doonen. Daut es hia, daut sajcht et dit. Ea dän Harn met waut du hast, sajcht et hia un soo. Un opfa am daut ieeschte Poat von aul diene Ennomen. Dan woaren diene Spikjasch voll woaren un diene Wienkrucken woaren äwarannen. Weet jie, daut ieeschte Poat von ons Läwen en sien jäwen, soo waut hee kaun daut äwaje säajnen. Daut es een sea wichtjet, doawäajen wie doonen Tiendel nenjäwen, wie doonen ons Poat jäwen. Oba weet jie waut, ons Läwen jäwen, daut es uk sea, sea wichtich. Un wie jleewen daut et mank dit Volkj väl groote Erwakjunk un daut fangt aul aun. Menschen woaren frie, Menschen woaren jerat, Menschen komen rut ut äare Sklowarie. Daut es sea, sea fein. Oba eent well ekj junt sajen, ons fält daut Menschen een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben. Un waut brukt et dan, daut wie ons ieeschte Poat oppjäwen doonen, daut wie woaren dit Ziel sennen, toom hia nengonen, daut wie woaren de Frontliners sennen. Waut sent daut? Daut sent de Soldoten, waut daut ieeschte gonen doonen un sajen, dit woat passieren. Weet jie waut, doa sent een Deel, waut doa hinjaraun komen, oba somewhere mott eemol gonen un sajen, yes, dit woat passieren. Un waut brukt daut? Wie brucken fausten un bäden un ons Kjarpa hanjäwen un sajen, Har, hia sie ekj, bruk mie. Un ekj well gonen, wua du mie hanroopen deist, wua ekj saul hangonen. Un daut es waut wie hia nu doonen. Doawäajen doo wie ons ieeschtet Poat von ons Läwen hanjäwen. Un daut es, wie wellen fausten un bäden. Wie doonen ons Kjarpa hanjäwen, daut dee kaun von de Ieed losjeräten woaren, daut de Jeist actually kaun gaunz daut doonen, waut hee well doonen. Weet jie, Jeist auleen kaun hia opp de Ieed weinich doonen. Wäajen daut, dee brukt een Kjarpa, toom hia opp de Ieed nu gonen. Un doawäajen kjemt Jesus hia nich opp de Ieed rom un jeit no die un sajcht die, waut du saust doonen. Dee haft die een Jeist jejäft, un dee Jeist, wan du dän latst rejieren en die bennen, dan woat dee Jeist die wiesen, waut du kaust doonen opp dise Ieed. Doawäajen es et krakjt, Menschen sent foaken sajen, woo schauft een beesa Jeist? Wiels daut es soo krakjt daut selwje. De beese Fient, dee kaun nich aulawäajen sennen, de beese Fient kaun nich aulawäajen opp jieda Städ sennen, oba dee haft eent, dee haft Jeista rutjeschekjt. Un dee kaun en veschiedne Areas sennen, wan Menschen daut bloos loten, dan brukt dee Fleesch, toom sien Woakj utläwen opp de Ieed. Un de Heilje Jeist brukt Fleesch, toom sien Woakj utläwen, un de beese Fient deit. So, nu mott wie, eent mott wie nu horchen. Wie kjennen horchen no dän beesen Jeist, daut dee kaun ons Fleesch rejieren, ooda wie kjennen horchen no dän Heiljen Jeist, daut dee kaun ons rejieren. Ooda noch eent, wie kjennen ons eejnet Fleesch horchen, okay? Ons eejnet Fleesch woat ons uk veläajen. Because Fleesch well emma maklich sennen. Fleesch well emma bloos doa hangonen, wua de Menschen woaren mie lowen un sajen, oh, du best goot. Oba lot mie dit sajen. De Jeist, wan dee woat die rejieren, dee woat nich kjikjen, waut Menschen doonen. Dee woat kjikjen, waut de Har sajcht. Un doawäajen es et wichtich, fa fausten un bäden es fa dise Welt een Onsenn. Daut es dee, like, wow, waut. Jo, doa sent dee Menschen, dee wudden sajen, fausten un bäden, oba dee doonen daut bloos fa äa ieejnet, bloos fa äa ieejnet, soo daut see woaren schmocka loten, daut irjentwaut, waut see sikj woaren bäta feelen, un dan gonen see forward. Soo, daut es daut schlajcht, nä, daut es nich. Wie sellen eenen jesunden Kjarpa haben, wie sellen sea, sea seenen, daut baste waut wie kjennen von onsen Kjarpa moaken. Oba lot mie dit sajen, daut es nich ons Ziel, wua wie hangonen. Ons Ziel es nich, nu bloos eenen jesunden Kjarpa haben. Ons Ziel es, Jesus noda kjanen to lieren. Mea weeten, waut de Jeist en ons es. Daut hee sikj kaun openboaren, daut wie kjennen daut kjennen utläwen, waut hee fa ons haft. Waut brukt daut, daut du un ekj oppjäwen fa ons selfst? Un eent es, derch fausten un bäden. Un jo, es daut een bät, ekj hia daut jrods miene Moag, dee genau aun dee Dinja, waut jie dee, eenjemol well jie dee dan Dinja, nich? Dee haft sikj soo aunjewant, oba weet jie waut, daut es gaunz okay. Wan wie ons loosloten von dise Ieed, wan wie ons loosrieten von dise Ieed, un wan wie gonen läwen, because de Tiet es hia, daut Menschen woaren frie woaren, jerat woaren, un dee woaren forwards gonen. Oba waut brukt daut? Menschen, waut doa jo sajen, un soo waut daut, waut doa bennen es, waut daut kaun utjeläft woaren. Un fa mie es et bloos, ekj weet daut, wie sent en eene sea, sea goode Tiet. Hia haft eena jeschräwen, jo, say, jo, wua emma jie sent, welcome hia, welcome to the channel. Ekj frei mie fa junt, wan jie horchen doonen, wan jie met ons toop gonen doonen, wan jie met irjentwaut fausten doonen, ooda jie stemmen aun met dit, doot bloos een Dumen doa han un sajcht, jie stemmen aun met dit. Jie wellen uk mea von Jesus, jie wellen mea waut hee haft. Un weet jie waut? Un dan woa wie toop gonen. Soo väl jrata wie sent, soo väl stoakjra sent wie. Oba mott wie bloos denkjen, sea väl fangt et met eenen aun. Wan wie kjikjen em Oolen Tastament, meist aulawäajen de groote Revivals, de Dinja, wua Gott kaun groote Dinja doonen, fangen met eenen aun, oba daut blift nich bie eenen. Daut woat groot un daut woat stoakj. Un daut es krakjt waut de Har von die well. Wan hee met eenen aunfangen deed, oba lot mie dit sajen, dee haft aul met Dusende aunjefongen, Dietsche. Ekj sie soo surprised, wan ekj kjikj doa some von onse Videos. Okay, I'm from Canada, Leamington, hey, welcome hia un soo. Ekj sie soo dankboa fa waut aul soo väl Menschen sent. Some von onse Videos, dee haben aul dusende Views, Menschen, dee kjikjen un dee, een Deel von dee stemmen doamet aun, de mieeschte stemmen doamet aun un dee sajen, hey, wie wellen forwards gonen. Weet jie waut, wie sent bloos eene sea goode Tiet, oba waut brukt et nu noch? Daut wie ons gaunz hanjejäft haben, daut de Krauft Gottes kaun derch ons schälen un daut wie woaren gonen un secha sennen, waut de Har fa ons haft. Amen. Soo, jo, lot et bloos scheen gonen un kjikj forwards, wie woaren et derchfieren, de 12. Dach, derch es, et jeit bloos wieda. Un daut es daut wieet, waut du die woascht oppjäwen. Wan du die oppjäwen deist, daut es daut wieet. Ekj hab daut aul soo väl jeseenen. Eenjemol en de Tiet, weet jie, un ekj saj soo steit, hee, de Maun jedocht, wan du no School gonen deist un du en de School best, wieescht, wan du ieescht een Test sust schriewen, woo goot du hast jedonen, dan wia de Schoolliera gaunz stell. Wiels dee wull weeten, waut du wurscht haben, doa un soo. Wan de Test ieescht äwa wia, dan kjeem daut rut, waut du jedonen hast. Un daut es waut ekj feel doa von Fausten un Bäden. Wie sent een Test, wua wie derchgonen doonen. Dan feelt sikj eenjemol soo, Gott es stell, dan feelt sikj eenjemol aules rom ons es stell. Oba lot mie dit sajen, du un ekj doonen een Test schriewen. Un de Test woat äwakomen, wan wie dit ieescht woaren derch sennen, wan wie woaren tru jedeent haben, wan wie daut woaren derchjefieet haben. Nu woascht du sajen, well, waut doo ekj dan nu doonen? Ekj docht, ekj deed fausten un bäden, un ekj hab jesindicht en dise Tiet. Weet jie, sea väl Menschen, wan dee fausten un bäden doonen. En dee Tiet, wua dee wudden jleewen, dit es daut heilichste, waut et jeft, doa kjemt aule Sorten rut. Mott sajen, de Mama, dee woat sea doll äwa Kjinja. De Voda woat sea doll äwa siene Kjinja. Ooda dee wudden some Dinja doonen. Dee wudden even Dinja kjikjen, waut see nich sullen kjikjen. Pornography kjikjen, dee wudden Dinja doonen, wudden sajen, dit es nich wäa ekj sie, ooda dit, ekj docht nu, wan ekj fausten, dee wudd et nich passieren. Lot mie dit sajen, de Schlangen, dee komen mau rut, wan et ieescht heet woaren deit. Un wan du dise Tiet opp irjent sea strugglen deist met some Dinja, dan weetst du, daut daut soo noch emma bennen jewast. Oba daut haft sikj bloos kjeenmol revealed, wäajen du hast et veleicht emma jefoodat. Nu opp eemol hast du, sajchst du, nu woascht du mea soo woaren aus Jesus. Dan komen de Schlangen rut. Wiels Paulus, wan dee Malta nopp kjeem, weet jie waut, de Schlang, dee wia en Struck benn, wan Paul daut nämen deed. Un wan dee daut ieescht aum Fia nopp deed, de Schlang, dee wia doa noch en Struck benn. Oba wanea kjeem de Schlang rut? Wan daut ieescht heet woaren deed. Wan daut ieescht bowen aum Fia, wan daut ieescht heet woaren deed, dan kjeem de Schlang rut un dee beet Paulus. Wäajen waut? Wäajen daut wia doa heet doaraun. Un daut es waut ekj vondoag saj, daut wan du en dise Fausttiet derch schwoare Tieden jeist, un du sajchst, waut jeit bloos aun, ekj kjan mie nich mea selfst. Woo es dit soo grulich schwoa, mie feelt soo, aules jeit äwa Kopp, ekj kaun et nich. Lot mie dit sajen, dan kjemt de Schlang rut. Oba lot mie dit sajen, Paulus boadad daut nich, wäajen de Schlang jebäten haud. Dee schlakjt de Schlang em Fia nenn, dan must de Schlang doa vebrennen. Un daut es waut du un ekj kjennen doonen. Wan wie Dinja hia jedonen haben en dise Fausttiet, waut doa nich rajcht sent, un wie haben jesindicht jäajen Gott, lot mie dit sajen, de Schlang es rutjekomen, lot daut nich die bodren un sajen, nu sie ekj kaputt met mien Läwen. Schlakjt die daut auf un saj, ekj woa de basta Maun sennen, ekj woa de basta Voda sennen, ekj woa de basta Wieet sennen, ekj woa de basta Oabeida sennen. Ekj woa nich loten dit kontrollen. Wan du hast Dinja enjejäft, wäajen Sind, ooda dee haben die jejräpen, aunjejräpen, lot daut mie noch eemol sajen, schließ de Schlang auf un saj, daut es nich miene un daut woat mie nuscht bodren. De Menschen rom die woaren veleicht sajen, nu woa wie kjikjen, waut passieet. Krakjt soo deeden see to Paulus. Dee kjikjten bloos, woo Paulus wudd doot omkjemen, oba lot mie dit sajen, Paulus bodad daut nuscht. Wäajen waut? Wäajen Paulus haud sienen Gloowen nich aun de Schlang. Paulus haud sienen Gloowen aun Jesus Christus. Wan du hast jesindicht, hab dienen Gloowen nich aun Sind, oba saj, ekj hab et nich. Lot mie dit sajen, wan dien Fokus bloos es aun Sind, wan du jesindicht hast, dan hast du dienen Gloowen mea aun de Sind aus aun Jesus Christus. Dit woa ekj gaunz kloa hia bloos sajen. Wan Menschen ieescht eemol jesindicht haben, wan dee dan gonen enne Akj setten un dee sajen, oh, ekj hab jesindicht, mie jeit et soo sea schlajcht. Weetst du waut, wan du wist, waut ekj jedonen haud, ekj hab soo dit jedonen. Un soo wudd Christ kjeenmol sellen doonen. Un mie jeit et soo sea schlajcht, ekj weet nich, waut ekj doo, oba lot mie dit sajen. Yes, daut es oajch, waut du jedonen hast. Doo Buße, go opp Kjnees un froag om Vejäwunk un dan move forward. Weetst du waut, een jerajchta Maun, sajcht daut en Spricha, dee steit säwenmol fresch opp. Waut meent säwen? Säwen, daut meent voll opp. Dee steit fresch opp un dee lat sikj nich irjentwua en eene Akj sikj vekrupen un sajen, du, et es nu soo to lot met mie. Weetst du, met wäm daut to lot es? Dee, wäa nich Gloowen haft. Met dän es et to lot. Oba dee, wäa Gloowen haft un dank waut du best derchjegonen un dank waut es aun die nojekomen, Jesus Christus woat die fresch ruthalpen, wan du daut jleewen deist. Nuscht nich es to lot fa dee, waut doa jleewen doonen. Okay, aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Daut sajcht et dit, en Matäus sajcht daut, daut enjekjnekjte Roa, waut de meist krakjt aufjebroaken es, sajcht hee, daut woa ekj nich noch aufbräakjen. Un dan sajcht hee, daut Flaumkje doa un soo, ekj docht, ekj haud hia ieescht waut, oba jo, oba daut Flaumkje doa, daut waut bloos emol flammren deit, daut flammat bloos emol een kjlien bät. Sajcht hee, daut woa ekj nich noch utpusten. Ekj woa junt Krauft jäwen, daut jie daut kjennen derchfieren. Lot mie dit sajen, bie die mucht veleicht bloos een Flaumkje brennen. Ooda du muchst veleicht bloos een enjekjnekjtet Roa nämen un sajen, ekj sie meist krakjt doa. Mie feelt soo, mien Christenläwen es soo schwoa, ekj weet meist nich wuahan. Fa die jrod es Jesus Christus jekomen. Jesus kjeem fa de Kranke. Jesus kjeem fa de Vebroakne. Jesus kjeem fa dee, waut de hinja de Tieninj wieren. Jesus kjeem fa dee, waut doa un soo de Menschen nich wullen. Fa dee kjeem Jesus un säd, komt, komt nenn. Ekj hab een Kjast reed jemoakt fa junt. Komt äten un komt toop sennen. Un woa wie daut doonen, waut Gott ons vebroopen haft. Amen. Soo, ekj well die bloos sajen, wan du schwoare Tieden hast, jeff nich opp. Jeff nich opp. Amen. Soo, jo, Halleluja. Soo, God is so good. Man, ekj frei mie soo sea fa jie aula, waut met ons toop gonen doonen un nich oppjäwen doonen, because ekj weet daut, de Herr haft soo väl goode Tieden hia un soo fa ons. Un doo en dise Tiet, doo die bloos sea aun Gott sien Wuat die hoolen. Wan du dise Dinja hast, noch eemol, wan du jesindicht hast, wan du best em Growen nenjejlappt, hool die aun Gott sien Wuat. Go de Bibel derch, soo aus wie doonen. Hab et kloa. Doo some Dinja, waut du ea veleicht nich jedonen hast, doo daut mea, because wan du fausten un bäden deist, dan woat aules rutkomen, waut doa bennen noch emma jewast es. Oba daut haft sikj kjeem kunt openboaren. Un nu woat et soo. Un dan, wan wie dan ons aun Gott sien Wuat hoolen, dan woa wie frie. Soo, es daut nich fein? Doa frei ekj mie soo sea too. Ekj well nu bloos noch bäden fa junt, wäa emma daut horchen deit, daut jie woaren Moot haben, daut jie woaren derchfieren un daut jie nich woaren oppjäwen. Weetst du, dit es eene goode Tiet. Dit es eene goode Tiet. Un wie woaren daut derchfieren. 2025 es een opnet Fensta un Menschen woaren frie woaren. Hab Gloowen aun diene Famielje, dee woaren Jesus aunnämen. Ha Gloowen, daut dien Partner woat Jesus aunnämen. Ha, oh, ekj feel krakjt nu jrod eena em Nomen von Jesus. Dee säd, ekj hab soo lang jebät fa mienen Partner. Un dee feelt sikj soo, dee es faust un dee kaun nich seenen. Un krakjt nu jrod, ekj see eene Lien oppgonen fa däm, daut doa eene fresche Däa es, wan du hast die hanjejäft. Wan du die hast hanjejäft, de Herr sajcht, ekj well die brucken, daut dien Partner woat Jesus finjen. Halleluja. Doo daut kloa han un go un läw daut ut, waut Jesus fa die haft. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa jieda eena, waut jehorchen deit. Säajen dee, jeff dee Krauft, jeff dee Moot un halp dee, daut dee daut kjennen derchfieren, waut du jesajcht hast to an, waut see wieren. Ekj see krakjt nu jrod, doa sent Menschen, dee han kloa jekjräajen, krakjt nu jrod en dise latste poa Doag, wäa see wieren, oba dee sajen, daut es soo groot, ekj weet nich, aus daut mäajlich es. Un de Herr sajcht, yes, daut es mäajlich. Wan ekj daut hab aunjefongen, dan woa ekj daut uk derchfieren. Ha Gloowen doafäa. Jleew fresch. De eena haft jesajcht, ekj haud Gloowen fa een Dinkj un ekj jleew daut nich mea, because, or ekj jleew daut, oba ekj, daut soo väl un haft daut nich jeschauft. Nu jrod feel ekj mie soo, daut woat nich schaufen. Lot mie dit sajen. De Herr sajcht, yes, ha fresch Gloowen. Jleew daut un jleew daut, waut ekj jesajcht hab. Daut es mäajlich, daut daut kaun passieren. Em Nomen von Jesus. Yes. Halleluja. Thank you, Jesus. Un ekj dank die, Jesus, fa jieda eena, waut eene Krankheit en sienen Kjarpa haft un dee nich weet, woo lang noch. Vondoag jrod es de Dach fa Heilunk. Du betolst soo 2000 Joa trigj un vondoag es de Dach fa Heilunk. Em Nomen von Jesus, ekj saj, jeheelt em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Oh, halleluja. Praise God. God is so good. Hat wada eenen jesäajenden Dach. Lot et scheen gonen. Un dan seenen wie ons hia en soo lota. Un wie kjikjen, waut de Herr wada woat doonen. Daut baste es en komen.